Social media o samu khalai tongnai Chini Jora News hinui kaisa channel tongo o channel malik kubun Brwi bai chasmai tongo hinui photo rok viral sung social media rok nukha busuk jorati kubui omo sung Chini Jora News bai sung koklam haikaba kokduk number bai ke sung call khayui bobai kerngui naile haikaba no buskanga update phonugan kubu nyuda bo tongui manjaka na khatam bomtui oma haikano kabangma jagaono bo kokto maro bo thumui tong phiaba sung salkisa thangnai sekango जों लुगै माखा बिनि फटो भाइराल ङै तंमान कुबै नो दा बो मा हाइनो तंमु सित्रा ना तंगै तंखा ना कुबै नो दा आमा हाइके कक्तमा थुमाय ङै खरकसा मा हाइ भाइराल ङै तंखा नाखा बुइदा एडिट खलाय रखा साबो एडिट खलाय रखा अमसुं तिनि बोबाय kokduk number ni bising tike sing call khai bonok koklam sai nai lenai pusu jorte kubui tomono ma hai engai jodi tongoi tong hanga ke bus kang ni salo koktoma thumnai rok belai kheno opoman ngai belai khen sayang nai aboni bagai je jara social media samung khalai tongnai rok o photo no norok naiui na khebo kubunyo da tongui manjaka na buida edit khalai raka o photo nai di bomo hai belai kheno wana masingsa o ma piliro tomuno Jora Chini Jora News tomuno nung ama hai tomung sitara jodi tongoi tong hang ke nini bagai belai kheno sayang nai belai kheno tong kesebo sogui nai Chini Jora News tomung sitara tongoi photo viral ngai tongkha Chini Jora News belai kheno wana masi sa mampli kasai tongkha Chini kokto mani bising tei nai di norok choya karoi Chini Jora News belai kheno luksa barija Chini Jora News kokto ma thumnai luksa barija photo viral ngai tongkha Brwi rok bai chasmai tong hnoi kabangma social media o viral ngai tongkha wana mo singsa mampli nai di oma hai khoroksa kokto ma thumnai se oma hai ke photo viral ngai tongkha ke bai sanai Chini Jora News kubu no da nang sasmai sawi manjagai tongkha nangke buidamni ni photo no edit khlai rakha nang tabu bo kono social media o kono nubu nukje kono sama bo koroi Chini Jora News hey Chini Jora News nang tamo thaise bo kok saya nang ma luksa bari to khablei Chini Jora News oma ke news ro khaike belai saglak nung tomuno khoroksa kokto ma thumai oma hake nung photo ro viral khlai jagi tong hang ke chikon social media samkhai tongnai rok biang kama bainai norono nugu sereng bainai Chini Jora News no nugui sereng bainai tomu hamya
tongnani mo haike da nung kok to ba thumnai samuk tang nini bodola Chini news ok sudun chopu manung bai nai ani news or khang ke tahote buksong sung je Chini Jora news no kono hamya samaniya kono bono nasiloi kok samani buya bo khoroksa social media samu khalai tongnai se oma ke bini photo viral lungui to khang ke tamu sanai khajan tahote buksong wan sobi nai no comment khai sade ani news ni bising tei nok tamo sana moso jengbo khoroksa Chini dal bital news onar no angbo khoroksa angbo rungjaya no haipano boro hai koktoma thumnai se oma haike viral ngi tongbai khenke bai sanai ba Chini Jora news mung to mention khali abini channel ni bini channel no link ri nai nok tamu no thangai naina musukhe ani channel ang description no hai ka ba link ri rai nora aro thangai nei manu bini channel bo ma hai bono na chila jagai to nor subscribe phan khairi manu cha jagai to kha like phan khairi manu o ma hai photo balai khano chitra viral ngai to kha nai like phan khairi manu subscribe phan khairi manu kono khoti korai ei o ma hai engka jeng buskang ni chalo bo kubunyo da ama hai bori ro bai sa samai chawi tongai manjagai tongkha jeng kok duk number bai kha jeng call khaiye norok no phonongnai update phonongnai busuk Jora te kubui na kha buide bono photo edit khlai rakha na sabo edit khlai rakha na kha bo jaga tongoi bo ma ke chasmai sawi manjagai mai ke photo rok viral ngai tongkha obor ro sung no mi thanio sung han channel ni bisikti norona update phonongnai soya karai nai tongni ta Chini koktoma bisingtei tomung no norok oma hai koktoma thumnai ni photo viral ngi tongmani nugui tongkhang ke nok tam chana muso comment khai sadi ke jara comment hamne khainai ka to khainai no amorong to kuno na hanmaya khaito obossoi amo baksaba rajai thokulu bi tongoi comment khainai khaitongo amorong kuno jaya comment ba mo phayo thang amo khainai no hediba amtiro no kuno mane care khayawai no tong no ke jara news sal tongai robo comment kabama hamya phayo kabama news to channel ang nai comment to pori nai yo belai khino comment hanya phayo ama ke comment blai hanya khalai ko chayata to ma hanyo tinini update no chana musuma khabono Chini Jora news kubun Brwi bai tongai chasmai sai manjaka bini photo ta viral lungjak engke kubunyo bo ma heke jodi tongoi tomanu social media viral khai tongkho bo social media nuk jagai botai wisi sana nango konphano bo reply riya khata bo kono bini news ni bisingti bo kono update kai pano nuyaku o ma haino ma pili wana sinsa bini tui belai khana awai kotor kasai tongkha Chini Jora news ni tui Chini Jora news Ika nai tong ni joya kare Chini koktoma ni bising tei tinin bagi om sunung sene update jotono no khulumka